Hamren Rongchingri pen Langkar-om kacheleng atovar akele kaheno kilitpik ajok harlong kelok karthang agari kepavang longledetji aphan havar arat kekham khedun. Sonsi aphong aphong tovar kaheno aputhak sand gravel kethokponji aphan rat atum choningridunlo. Bonsitame thangnat ardi kipi kavedet ajok jasemet lo kecharli voi klimsomar atum school kedun thedung akasiksak chetong nanglo. Laso aharlong kelok kepur pen ajoine la keme adim anta pahingno suthailo ladak la Langkar-om pen ha kene Umrinti Tiniali an. Kedam kevang kesung lapen sarpi sarpo atum kedam, gari motor kedam laso akesung pen ajoine pen pevang longdetpo pusi nelitum ipunlo. Chiklo jon aphrang pen lo laso harlong kelok kepur pen ajok tovar kaheno phangnopiklo. Nelitum pulo, nanglitum jongsi ponji pulo tangte tovar te cheselam tu pu. Athema nelitum ke ajok ta apok aphansi klem pon nelitum ke khangkhe. Seta tovar henopik khangyanglo non, osomar school kedam sungpiklo, kedam kevang kachehelat sungpiklo. Lasi nelitum abang ke tovar selamle tik ke laso harlong pon longlelo pusi nelitum dak Rongchingri Langkar-om Umrinti area amonit pen ke puthiplo. Rong 12 arat do-an amekar anparta kethurmi ove atum chingrumsi harlong kelok kepon agari vangve aphrang kaheno kilitpik ajok sand gravel kethokponji aphan sodak pen pachini. Aning kipung pen kekhamkhe arat alamthe arju-ik sinang. Monit kedam kevang kachehelat sungpiklo. Lasi non abang ke nelitum kipu abang ke ladak kedotang harlong nangthum alang pulote aphrangsi tovar abang nangbonai tha. La tovar nangbonai aphi lote nanglitum pon thulongpo. Athe non dak ha dak pe Tiniali pen chenglok, Don Bosco tovar nangsui pen kechenglok ha Langkar-om an. Non akaheno angselo elong bak dak keme avelo. Pen ke lapu-an keheno ave laso atovar. Sitame non jasemet labangso harlong kelok kevan ke keroi kepon pen ajoksi atovar hingno relo. Athema labangso atovar ke capacity lapu-an kedo-o kali. Non labangso harlong kelok dumper pen keroi pon ke 55 to 60 ton si labangso atovar labangso agari kepon. Ni rong thom ta kedam abang siksak pik hangyang. Hala tovar det pu alam lilo la, isi alam hala culvert lo delong lo labang ke arun si run hup lo. Amatsi nelitum abang ke laso tovar kar-i abang ke nelitum ya kenangsot lo. Harlong kelok kepon pen, pen an kasiksak dolo laso kita. Harlong kelok jongsi laso kasiksak dolo te nelitum laso chingvai chingsaipo kalite laso abang ke pipon pedaji aphan nelitum klempo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.